Sofa tama maleano maleanga pa ia. Ia fatasi le ali ma otou. Ia fatasi lo ia maloanga. Alleluia, alleluia. Woto e tu mai Yesu mai na ye woti. Alleluia, alleluia. Ile swafa malu malu Yesu Keriso na toi tu te whātalo whātu pa i manu malu fo le tātou mawhitanga. Le tātou ainga mawhain tātou potopoto fo le nei tu la. O le tātou whatasinga le nei o le usinga le tātou taulonga pa le misa e mo mori whapitoa mo si o tātou atunu o Samoa. Pelo i o tātou loto. Le pose lilo o lo whengai Samoa wa fo i le whainga whidiwhidinga fo i. Nia nalo i Samoa le nei mai aso. Ia mai se fo i le aso tai au. O lea te whātalo whamuai, whātalo whātu pa iman malu fo i Samoa, tūlanga whaalupe ma whaini tātou whaatasi fo i ala ni nei whasala launga, mā lore soe fua maua, mā lore soe fua langi mamā. Whapena fo i whātalo fo i tātou pureanga, ia le pureanga mawhutanga Samoa Katoliko, tātou pureanga whapipo ni i Parramatta o se tānia, tūlanga whaalupe ma whaini tātou whaatasi, tātou tonu lava wa tātou whisira whai. I le manga whitau soifua, pe fo le tala le tamaitai fo i leo tungi tapaitea, ia o le tātou whatasinga le nei, wha le atua, tātou mamori whapitoa mo Samoa, ia mai se fo i mo tātou malava. E usum tu whawhine o tātou lava o tangata si se, tele fo i a leu lungu mo le atua, ia mai se fo i tātou lava whaavafa le tua oi, ia muain tātou te manatu natu I tātou wangasala, ina iau ngā tātou e whaamamalu le nei misteri pa ia. O te tau I le atua, o leo na mana uma, ma o tō usoe, o matuanga salava I au mawhauwhaunga, ma iau upu, ia miongana o whaia, ma tāwha I oina o le whaia. Wo ang sala, wo matuang sala, o le mea lea o te ole atu ai a Maria pa ia, le tau poupea, le au angelu malau pa ia uma, ma o tō usoe, I o tō tāsia o le rii lo tātou tua.
Ia lofa mai a te i tātou le atua le ona le mana uma whamangano mea tātou ang sala ma vatu i tātou i le ola e whaavavau. Amen. Excelsis Deo. Ia tātou tatalo. Le tamae we whapotapoto atu no uma Samoa e vivi ilo suafa. Ia vei lato uma whanau fōwina le papatisonga. Ia tasi le whatua tua ma le alofa. O la mātou lenga le nea lato lo mātou le Yesu Keriso lo walo. Waso i fō ima pule whātasi ma oe ma le anganga pa ia. O le atua tō tasi mo le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Amen.
Ta upu e tolu, wai upu e skulu matasi, whāwau le o skulu maleolo. O le matua, ua whasiote o tau le alii o le ola. O ia ua tau whātuina e le atua na ie o oti. Ua pipi atu ia Peteru ma Ioane le pipili o whaamalolo ina. Ua tamo mo e mai le nuu umalava ia te ilatou, i le whaapaolonga e ingua, i le whaapaolonga o Solomona. Ua ofo tele. Ua iloa e Peteru, o na whai atu lea o lana na unga i le nuu. Se mai, o otau Israelue. Se ale mea tau te ofo ai i le neilea. Se a foi tau te pula toa mai aia te i maua, peisea i o so maua mana. Ma se maami o atua, o sa vali ai o iane. O le atua o Abrahamo, ma Isaako, ma Iakopo, o le atua o tātou tamaa. Wa tui na atu e ia le mamalu i lana au no Yesu. O ia na o tui na atu, ma o tau whaafiti a te ia i luma o Pilato. Aua manatu o ia e te talai na atu i a te ia. Peitai o tau, wa o tau whaafiti atu i le pa ia ma le ami o tonu. Wa o tau whai atu i atu i na mai a te o tau le whasioti tangata. Wa whasioti foi o tau le alii o le ola. O ia wa tau whaatuina i le atua na ie wa oti. O moli maui mātou nei i le nāmia. O lona suafa foi, ona o le whaatuatua i lona suafa, ua whaamalosia e ia le nei tangata, ua o tau wawa ai ai, ma o tau i loa. O le whaatuatua mai i a te ia, ua whoa i atu ai i a te ia le nei whaamalosi, o lona tino i o tau malapa. O le nei, le au soe, ua o i loa na whai e o tau ma le le i loa, e whaapea fo i o tau ali. A o ia mea na mua i whai loa mai e le atua, i fofonga o ana perfeta o malapa, e ti ngā le kerisu. Ua whaapea lava na whaatau nuina e ia. O le nei, i nā salamo ia o tau ma o tau li liu, ina ia solo i sea o tau masala. Ina ia o mai ai o tau sanga, e file muai mai luma o le ali. Ina ia awina mai fo ia ia le na mua e tala ina ia te o tau, o Yesu Keriso lea. E te tau na nofo o ia i le langi, se ia o i tau sanga, e toe fuata i ai mea o malava o whetalai mai ai lea tua, i fofonga wana perfeta pa ia o malava, talu mai ana mua. A wana whai mai lava mose i o tātou tamaa. E whaatuina le ali ilo o tau atua, le perfeta mo o tau, o so o tau usu. E whaapei o au nei, tau te whaalongo ia te ia i mea o malava, na te whai mai ai ia te o tau. E iku fōi ina wha o matia le nuo tangata o malava, o e le whaalongo i le nā perfeta. O perfeta mo fōi e na whai mai, e a fua ia Samuelu. Ma e na muli mai, o i lātou o malava, wa mua e whai loa mai i lātou i ne yaso. O whanau o tau o le perfeta, ma le whea mainga sa whai e le atua, ma o tātou tamaa, wa whaapea mai a Abrahamo. O sola o whanau fōi e manui ai a inga o malava o le lalangi. O le atua fōi, wana whaatuina mai lana au no Yesu. Wa awina mai o ia e mua mai ia te outou. E whamanuia mai ia te outou i le whaaliliu e senga outou ta etasi. Ia outou a mirianga. O le upu a le alii. Lea tuai whaafetai. Lo matawali
E sili sili lo suafa i le lalo langi umalava. Le ali e lo macho ali. E sili sili lava lo suafa i le lalo langi umalava. O e lava we fa sili sili lo vi inga i le langi. Wa e fa tuma wina le vi inga i mutu o tama mea mea na tama fe susui. Ma le atali i o le tangata e te asi mai ai a te ia. Le ali e lo ali e sili sili lo suafa i le lalo langi umalava. Palina foi o ia le mamalu male matsango fia. Wa e foi na ia te ia le pule inga luenga ua. Wa e tuina mea mai lalo na vai. Le ali e lo ali e sili sili lo suafa i le lalo langi umalava. O lafu mamoe mabovi umalava. Atua mamanu vai fa o le vao. O manu felelei mai a o le sami. Watata a iala o le sami. Le ali e lo ali e sili sili lo suafa i le lalo langi umalava. Aleluia, aleluia, aleluia. Que sei que aleluia foi bom. Ia fatasi li ma o tou. Ia fatasi o le folafolanga ma le vangalia pai ana tusi a luka. O le matua, o te tau na ti ngā o ke riso, ma toi tū nai i e woti i le asu toru. O i la ua foi wa la whaamatala atu mea na whaia i le ala, na i loa foi i la ua o ia i le tofi tofi o le areto. A ua whaamatala i la ua ia mea ia te i la tau, a ua tū mai e su lava i o la tau luma, ua whetalai atu ia te i la tau, ia o tau manuia. Ua whewhewe i la tau, ua matua mata tau lava, sa manatu i la tau le anganga ua la tau va aia. Ua whetalai atu foi o ia te i la tau. Se a le mea ua o tau atu vale ai. Se a foi e maa salu ai o tau loto. Ia o tau vava ai mai o lima ma uvae. A wā o au lava le nei. Ia o tau tangotango mai i a te au. Ma ia vava ai mai a wā o le anganga e le aisona a ano ma ni ona ivi. Pe o au nei ua o tau vava ai i ai. Wa uma o na whetalai atu,
ona whaari atu ai lea o ia ia te i lātou ona 5 mo na vai. Saere i tari tonu i lātou, ona ua ori ori ma ua ofo. Wa whetalai atu o ia ia te i lātou. O ina ea ni a o tau mea e ai. Ona lātou a watu ai lea ia te ia se whasi i a tunu. Wa tango o ia i ai, ma tau mawha ai i o lātou ruma. Wa whetalai atu o ia ia te i lātou. O opo ia na o whai atu ai ia te o tau, ina o ia te o tau, e te tau o na tau nu o mea uma, wa tūsia ia te au i tūla whono a Mose, ma le au perfeta masalamo. Ona te talaina lea e ia o lātou loto. Ina ia lātou malama lama ai i tusi. Wa whetalai atu foi o ia ia te i lātou, wa whaapea o na tūsia. E whaapea foi o na te tau na ti ngā o le keriso, ma toi tūna i e woti i le asu tonu. Ina ia te talaina foi i le salamo, ma le whaamangaloina o ang sala inu uma i lona ingoa, e a mata mai Jerusalema. O le tala le leia le li i. Ia manuia lava le nei vai tausanga o le seta ia Samoa ma le tātou a inga. O le nei vai tausanga o le fia, o le vai tausanga o le oli, le vai tausanga o le wha moe fau mo tātou tai tō tasi. O le vai tausanga tātou te awe ele wha aftai mo le vi inga i le atua o na ua tau nu. O tau nu ua mea uma ma wholfolanga o Yesu Keriso, mai la matanga, ina ia tau mai i le tangata ngasala ma le lalulangi a toa, e iai lava le wha moe fau i ala lea, o le wha mangaluina lea o le atua o tātou. A wā ona o tātou o ranga ngasala ma le sese mua whasanga tau i le atua, ma tātou lava mafutanga. E le tau ia tātou lea ngā lofa mamana le atua ai peita. Ona le finingalo mamana o le atua, ma lona finingalo a ngā lofa mamana ina ia tau watu le tangata e ui lava o le angasala. Ui lava o le paua le tangata. Ui lava o le alanga le loto le tangata e le toe fia talitonu i le atua. E whaari pēr masasaa le alofa o le atua i le tangata. Mai la matanga le nei vai yaso le nei i whai taunga o le kāresia lo tau mai a tātou o lo fio tātou i whaola i ono so. I ono so nei na lātou le talitonu ma lātou te ia Yesu, na lātou whesiringia pe aseame o Yesu le pua ngā, ma le ti ngā, ma le maliu runga le koruse. O fo le teimi wato e tu Yesu sa to tele lātou ma le talitonu, a le awala Yesu na ia whaaso ai, ma whaari ma tau atu i ona uso ma tātou o na manua. O na manua e 5. Mai lo na au, mai onga au yang vaisi tulou, ma lona i tu. O na manua i 5 pe o se awala lea ia whaatari tonu le tangata ma salu. Ma le tangata atu vale. Ma le tangata e ofo ia tātou o mai keminge, tātou te fisiringia, ma tātou te le tari tonu i le mana, ma le moni, ma le winga o le toi tū manu mālo o Yesu Kiriso le nei vai tausanga. O le vai tausanga le seta e le ngata le salen tātou aleluia ma tātou alanga fia o toi tū Yesu. O le vai tau le nei e nei vai yaso la tātou toi alalanga pea i le aleluia le ngata i le leo. A o le nganga ma le loto ma le whingalo o tātou. E tau pēr ma tau tino, o le maliu ma le toi tū Yesu o se mea moni na tupu i le tala whaaso pito o le lalulangi. O le manua o Yesu nunga le kuluse, o le awala lea i le ola whaavavau, o le alofa sasaa lea le atua ia tātou malava. O foi lona toi tū o na manua lava e 5 o lana tau tinonga le nā ia tātou malava Samoa.
e se le matango fie whaafitai ai i tātou tu a ma le tamari i fo le na fatua le tātou vi tātou tanga vai so tātou tunu no iai le vaenga o le pese le o whapea va ai o fetu ro angia mai o le whailonga lea o Yesu na maliu mo Samoa o fetu ia o lima po le suffering cross e lo tātou mautofi ai ma tele o nuu le Pasifika nunga le vate tea o fetu ia i lima na avea foi e se awala na whaasino foi tātou tu a mai ana mua lava na lato fo lau i le vasa i sa ili le lau i ele o Samoa o wha au ngā fetu e lima ai o lo le tai au le no o le tala le Samoa wha aso solo ale tala wha aso pito Samoa wha au ngā fetu nei lima ma mo talia tangata Samoa tātou tua a o fetu ma lato whainong wha au ngā ina la nei o whae fetu le nei o manua ia o lima o Yesu mo Samoa. I repeat, mo Samoa male lalolangi uma. Lewa tātou whaanongo le ufolofola mo tātou li nei aso. Mai le whaitango mua le au apostolo. Lewa lātou tutulai au noa ma le fefe e luma e lātou o lātou fisilingia pepe moni tangata e swafa ia Yesu. Na lātou whaanongo le tangata Yesu se tangata le nei tangata matautia whaia na vāvenga aina maliu ngata e ngāre i loa tangata. A o le whātua ra wa apostolo mai le whaitango mua. Toi alanga a tiri toi whamanino whaamua lava i tangata iutaia. O le tangata le nea whasio ti o tau. O le tangata le nema o na manua i lima le na whaangatuu inga e o tau. Mana tau fola luma ya pilato o la ave le toto le tangata le nei ya tau. O le whaola le nei o le mesia lea o tangata Israeli. Lea wa toi tū mai manu malo mai e woti. I le ngata le toi tū mai tunga mau au leo whaamamanaina le au apostolo. I le anganga pa ia fola ma whaasoa ai maise le ola. Le ola ona o manua ia i lima. O lato tanga vaile nei o lato whātua. O lato marusi angale nei o manua nei o lima o Yesu. A wā leo tātou whaalongo i li tātou evangalia li nei afiafi. Na lato vaaya Yesu lato fifefe, ma lato whapero o poise anganga poise eitu. Au lea no fitalai lava Yesu ma le anga malu. Tilo mai yatea. Va ai mai o lima. Va ai mai o vai. Va ai mai o manua nei. Ia o tau taritonu o wau le nei. Ai sea mea ua masalusano ai tātou loto. E ese le tāua lava o le fisili lea Yesu i ona au so le whaitaunga au le fisili fole na o Yesu ia mo tātou ma lava Samoa ma le tātou a inga. Po tātou maua peo le anganga le masalusano. Po tātou atu vale le tātou loto. Po tātou vaai le tātou whaatutuanga whakerisiano whaakatoliko na o se mea tātou te whaatasi iai ale o iai ele o iai se mana. Ele o iai se afi bumbu lea tu tonu a tātou e tau tino ma tau e tātou au noma se fefe o le tātou alii o na manua i lima o toi tūman mālo mo tātou malava o lo alii whaaola le nei mo au o lo alii whaaola le nei mo Samoa ma le lalulangi a toa. Le po se lino Samoa e tu lo le paima manu le ua tātou ule mautu le tātou tapua inga i le nei vai aso ona o lo alo Samoa i le whainga filifilinga mai la matanga le nei vai aso. Ai le ngata fo le nei vai aso ia mai vai aso tuna yatu ma le tausanga tuna yatu sa tātou whaalongo. Ai tan tātou whai foi upu. Na whai foi tātou langona ma tātou mawhauwhanga o le a mea la o wai Samoa. Po wai la tū mai. Po wai la pera tau whai e sui le whaavai e tele tu inga fisiri Samoa na tātou whai whaatasi ona le nei whaamoe o lo tu whaatasi e tātou loto ma tātou whiningalu Samoa. Ai peita tu watu nei to luma de au nei se whai sa utala
i le ufai upu po o nisi foi wa mo maea mo muta taimina. Ai na o upu Yesu o te fifaaso atu mo Samoa ia au nei tō te pole. Au nei tu atu atu vale. Pei lava na faaso le o apostolo ia Israelu o Yesu le nei mo tato tu asa lato tusi ma lato fola ma lato faaso o lea la faafia mai mo tato malava. Fapena foi me tato tua a. Le tō whā ma le miti o tato tua a mai ana mua na lato va ailu manai e manuia Samoa. E manuia lava Samoa i lato tō whā ma lato taitununga. O foi le tato vai tau le tato iai e manuia lava Samoa ai sea. O Samoa le atunu o tofia. O Samoa le nu o le tato i whaona. O Yesu o leo tadia e Samoa o le atua le tato whaavai o le asisi mea la tato popole ai. Ai ei ni suinga tato noftapen pena matalia. Ai foi ni fe momo wai mo le so le vasa e te tauna tato whaamalosi ma loto tele. Pei lava na whaaso mai Yesu ia tato ma le nuu fola. Samoa ia mātou nei fafo ia le ise me mātou tu whaia na le mātou tau puai. Mātou tau puai ma tu i le muri panga. Mātou te tā oto ma pōpō ma manu mātou ma whauwhau ma talusanga mo o tau Samoa ia halo tau whaiva. Alo tau whaiva a wāse manuia Samoa au mātou nei la whai foi se mātou sao. Se sao ina ia mātou te langu. E wai wau nei e whaura o langa o sau me Samoa ni Australia le o tau langona e ese foi le matango fie. Ese foi le marosi foi o fina ngalo o tātou tangata ia tunuma mao. Po whea me lava ia lala i tātou tangata leo i loa ma o nangona ina. E le ngalo lava Samoa ese angai pele Samoa i tātou lotu taitua tasi. Ia ta Samoa ai ma tātou ainga ia ngā tātou lafo luma le atua. Lafo luma le atua le wha moe se o tātou tunu. Ale le tātou taulanga. E le whape o tātou le te talo Parramatta o te talo uma. O la inga sa le vi ma Samoa atoa ma Samoa uma le lalolangi atoa au wale wha moe. Ia tātou tunu manatua manua e lima. Manua e lima le wha avaina o tātou atunu. Ne ese me la tātou pole ai. Ne ese me la tātou ato vale ai. Ia tātou wha alongo ma talia upu Yesu pena ia wha whenua iai na au apostolo. Ia o tau manuia. Le tātou ai ngai o mai o tātou whaarolongo le whora le atua e tātou tutulai. O la tātou te whamaulalo lungo le atua ma momoni tātou tausanga numa ia te ia. O le tātou te talo. Tātou kalesia le whaao le kalesia. Le tamata ia o pope Wharansisi. Ia whāfua loa e le atua lona soifua i le tino maleanganga a wale taitaina o lona nuu i le lalolangi atoa. O la tātou wolenga lea i le ri. Lea li e whaafonga mai. Tātou tālusia le tātou tamā o le Matagaluega Parramatta makusi i le Palota Parramatta ia maua lana tō whāwha atua tusa malona malawina o le tamā ma le taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i le Palota Parramatta. O la tātou wolenga lea i le ri. Lea li e whaafonga mai. Tātou tālusia le au whaingaluenga pa ia le atua i so se pata whaitauranga mai lava i o nao se i o ifo i o na iu ia mana le nātou whānono ngā manu e manu i ai le filfilinga ma le whainga Palota a le atunu.
O la tātou o lenga lea I le li. Lea li e whaafonga mai. Tātou tālo sia Samoa malana whai ngā Palota. O Samoa o le ainga. Mua wheso o tae o na ngafa. O le Palota a le tua whawhine ma le tua ngani. E awa ma whiwha alo alo ai. O le tasi I le isi. Ai fusi I le loto te wha mangaro ai. O le tātou o lenga lea I le ri. Lea li e whaafonga mai. Tātou tārusia le puipuinga a le Matagaluega leo leo. Whāpea ma le pūlenga ma malua li ma whaipule o nuu mai tu malo. Ia aua ne ai se peau e langa. O la tātou o lenga lea I le ri. Lea li e whaafonga mai. Tātou tārusia le ofisa o whainga Palota. Ma le au whainga luenga uma. I le lātou ngā luenga whita. Ia maua le malosi I le tino ma le mafau whau. A wātiu te ma whaiva o whenga iai. O la tātou o lenga lea I le ri. Lea li e whaafonga mai. Tātou tārusia I lātou unga ua mali liu. Wa lango mau mai I ti sā. A ua whai I langi le whoranga. Ai meise a ingo tupu. Matamali o le atunuu. Matangata. Na tangata valeina. Ma whaaunu ua. O na o le sa ilinga malo. Na latu o saina le ngasu o le taiao I upu whai. Ma o latu whaavai nai. Le tātou malo le atunuu. I le atua. Whaamai I le atua Samoa. E soifua maola sa Lotu ai. Mai pūlea lava e Samoa. O le tātou toe o lenga lea I le ri. Lea li e whaafonga mai. E tūro mātou te maui whaafonga I mātou te talo. Ta lia whanise o mātou mana onga whaape fo I Samoa, le mātou aingo mātou whaatasi, tono mātou loto, le mātou lenga le nei alatu I ata o Jesu Keriso, lo mātou wali I. Amen.
Fafile o tō tatalo ne ia tali le leia lau ni taulanga ma la o tō o le atua le tamā e ona le mana uma. E talia le nei taulanga mai o lima o le vi inga ma le malo no le suafa e au ngāfo mai tātō monona e ka le sia pa ia ato uma. Le li e talia mātou mea lo whamawhai mai lau pui pui ngā tūmau iei la tō uma. O we watalia le ola fole papa tisonga la mātou lenga le nei le swafa Yesu lo mātou wali. Amen. Ia fatasi le alima o tō. Ina sia ia o tō loto. Tato whaafetai, i le ali ilo tato uatua. Me te mai o le tuaso e fua e whaavavau me o le malosi malawa, o se mitanga whaia e mo mātu i le whaafetai atu ia te oe, e ala atu ia Yesu ke risolo mātu wari i. Mātou te vivi i atu ia te oe ma le fia whaasirisiria le nei vai tausanga o le seta. Ono ua vea ke riso la mātou taulanga o le pāseka. Ua whaia i ia i mātou o whanau o le mālama, ua toi tutu wae ma le ola fau ma le whaavavangi. Ua tatala e ia whai tutoa o le langi ma talia ailo na nuu wha mauni. O lona maliu o lo mātou tongi ola lea mai le oti. O lona toi tu o lo tātou toi tutu lea i le ola. O le fia o le toe tū o whaafu wai le lalo langi a toa, au pepese tū mau au le langi i lo vi inga. Ia we matua pa ia lava puna anga o pa ia uma, ia wina mailu nganga fa pa ia nei mea lofa, ia vela ato mo i mātou, o le tino, mo le toto, lo mātou wali o Yesu Keriso. Alu tunato le oti o se oti na ia talia lo na lava malie, na tango ia la reto ma vatu ia te oile fa aftai, na tofi ia la reto ma vatu lo na au soo ma le fa ape atu. I nā whitango fia iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei o nā fo ina atu mo o tau. Ina wa mai le tama whatanga na tango i le ipu na toi avatu ia ia te oele whaafitai ma le vi inga na tu atu le ipu na au soo ma le whaape atu. I nā whitango fia iai o tō uma ma whinu mai iai, o le ipu le nei o le toto le whenga inga fō ma le whaavavau, o rā whaamalinga ina i o tō matangata uma ina ia whaamangalo ina i anga sala.
ia o tau whaia le nei sauninga o le whaamanatunga o au. O le miseria o le whaatua. Whamanatunga lona maliu mo lona toe tū mātou te momoli atu ia te oe le tamae. Le nei a reto le ola ma le nei puli whaoratanga. Mātou te whaaftai atu ia te oe. Ina we alu ia i mātou e tutui o ruma ma au au na atu ia te oe. Fe so soani mai a mātou uma we mautu whaanga i le tino ma le toto ke riso. Ina ia whaatastasia mātou i le mafutanga e tasi le anganga pa ia. Le ali ia mana tūla we ka le sia le lalolangi atoa. Ina ia mātou ola le alofa whaatasi ma whalani sisi lo mātou te māpa ia. Vincent Long lo mātou pikpo. Alapati lui mata ilinga. Peter Brown mai pikpo uma. Nei to inga sa uma a mai se foi de mātou a ingo potu nei. Nei ia mo mori atu le mātou tauranga pa ia. Mo sa moa mo lato wha moe moe. Ia manatua mātua usu matu whawhine wa fo iatu do lātou malo longa ma le wha moe moe le tue tuae. Ia talia lātou whaatasi matangata mali liu uma le malama lama lawa fio. Alofa mai a tei mātou, ne ia mātou awai, i le ola whaavavau, i tina pa iyo Maria, lo mātou tina, i o sefo pa ia lona tane, lau apostolo ma lau pa ia uma, wena whaatinuina lona finingalo i tupulanga uma. Mātou te fia vivi in whale ne e whaatasi mai lātou i laua fio e ala atu lo walo o Yesu Keriso. Ono ia whaatas mai ana ia te ia le tua mamanae i le mafutanga ma le anganga pa ia o le vinga man mamaru ato e laua fio i le whaavavau lava. Polo inga le whaola ma wha mautu yala iau ngapa ia o ma whai enu wha malusia tātou e te talo atu. O mātou tamae o e langi ia pai ia nasu awha ia Mato
Lave ai mātou le ali o mātou le atu mai le anga uma, rofangia mafua i mai le file e muia o mātou aso. Ma le fisoso ali mai lo walofa muti vale, e sao loto tu mau ai mātou ma le anga sala, ma malu ai mai atu lunga uma, a mātou whātalitali ma le wha moe manuia, ma le fio mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Yesu Keriso na fai atu ia o apostolo, o le file e mua te tu atu ia te outou, o loo file e mua te fōa i atu ia te outou, au ne sila mai a mātou angasala, ai le whātua tua lau e kāre sia ma rofangia, fōa ia te ia le file e mua ma le tasi e tu sai ma lofine ngalo, o le so e fua ma pule i le whaavavau lava. Amene. Ia tu mau pe a te outou, le file e mua mai le alii. I tātou te whiwhua nei le whailonga o le file mu a Keriso. File mu Keriso Samoa. Whaauta i le tamai mā moia le atua. Whaauta lena te vesea ngasala a le lalolangi. Manuia la tau wala aulia le tali suwanga a le tamai mā moe. Lea li ie o te lea o ngāne ulu whale mailo o whale, ai tau lava o sau whetalainga e mālo lo wai lo wanganga. Amen. Amen.
Ia tātou te talo. Leli ie. Ia vene nei whamamalunga la mātou whalotanga ma Samoa. O se whesosoania I mātou le nei au langa. Mai e taitai nei mātou le fia e whaavavau. La mātou lenga le neo na ke wiso lo mātou ali I. Amen. Lalo mai lalo tātou ai mana milite ki mol. Moi fatulo le tiu padino tato I paola nena Eucaristia. Ia au te tulai po le aka tele man whakalalo. Nei na vaenga tato taulang pa ia. Le ailo leo e fai masui le fionga ni te telefono. Ia ma se foi le sui te telefono man manu le no pa prestene. Pa ia tato Eucaristia I Palota nei. Mātou te ofolo patoi foi mo te patalo fatu. Suafa man malo tato li Jesu Keriso. E lawa fionga patele. Ya mese foi le. Pa ia lo tau. Au fai ngā bengo ngā lua ne pia. Ia mone tau na osi man misa pa ia nei tuasu. Ta tai ua. Ve lo leo fai masui ia Wala au whaarona tuai. Ina wa fionga ia ua.
saunia le mautanga nei po le tātou puleanga. Ia se kutia wāu tātou. Tā kua inga mau nei tunu ia awana Samoa na whainga whiwhiringa nei tuasu. Le waluasu tōna. A fo ina mātou mori le ngā whātai tele tūsole. Lau whionga ia mo le sauninga le misa mai lava nawa yaso se o mane tuasu. Ia leo malololo whionga mai se fōi tō whionga te pono. Ia male. Le anga tātou tanga nei Parramatta. O lo whiangai pesa moa ma tau lubanga le whainga whiwhiringa. Ia leo tō nā yaso na o tō whafonga le ma sila mio. Ia o aia le man malo ia tātou ave whamua le tua. Ina nā lia te afi mane. Upu mane fol ia. Fu ai lima o le man malo na o ai lawa le atura i mai ia tātou ave whafo i inga le tua. Au te wala watu fo le pa i o tātou manu nei. Ia ua saunia le tātou hore kapo. Te ti tātou te ewa lei titi ai. Ia ma whai sisi tala au alwhi ngā Palota Samoa melea. Ia whapei tele lau whionga. Ma te hoi whionga te kepono. O tae au. O lea whai ai nei. Tātou papakiu taile moto vi inga. Moto tole fua. A mata mai sutasi tae au tau sifuru pō. Whai papakiu. Ia ma whalau loa ai o loo lai vai tātou. Whai ngā Palota me Samoa whapenāti koi nei. Ia leo na suatu talatu au. A me se foi no fiong patere ia malau farol foi. No fiong ia te fiong mai ma su mai tātou mafuta ni. Moto vinga. Ia ua sau ia i mea umai. Sila ia i mo tātou whainga whiwhiringa Samoa. Ia moa foi le ava sumalie. Ava mangau ko le ava ona foi mo le aso taiau. Ia malo whanau. Tātai teli. Awa ni tūmuri le whaikatu ti whanei. Atai. Ta wha ia le te mālona liu whatu li ala taua e. Pati māngalo se o leo pe o le tala voide le awa i le whale sai muli anga. Le no tuta iai le sa le hainga sātu mawhono. Ia whatu lole a whio le tātu li whalo Yesu Keriso. Ia mese foi le whafonga mai tapo i me Samoa. Ia mese tātu ainga tau lava na whaleo atu le wha mālo lava mo le whawhatai foi. I tō awai mai le tātu talonga pa i le misa li le fiafi mālo lava le tōnu sai. Malo fo le tau whātua tua. Ia ua fo le tātou mo le tātou talosanga a wase manuia o Samoa. Mo le whareanga whawhatai fo matapenanga umalava. Mo le whawhatai le tātou Matagaluega mo le tātou matapenanga mo le tātou misa. Ia whawhatai fo mo le tātou naunanga. Whawhatai lava le alosina le whionga telefone futialo. Whape foi mo le tau whaia polu mo le tātou naunanga whaatasi la tale. Whawhatai foi le tausi foi alora mo le tātou naunanga le upu foi di nea fiafi. Ia toi whawhatai whapatoa foi i le tātou whaipese le tātou Matagaluega malo le tāpena. Whawhatai fo mo le tātou vivi inga. Whawhatai to lea fō foi mo le tō Galuega mo tō tāpinanga. Mo le whuranga whapatoa foi le mauta Samoa vingo le atua. Le whionga le taupa awasina to lea fō. Mo se fo le tau sali au nuu mo le tau Galuega whamalo whawhatai fo mo le tō tāpinanga. Mo se fo le tō au naunanga le nei. Ia wā le tātou tauranga pa ia le misa. Ia ele toe tele se upu pātele ma le Matagaluega Parramatta tau lava le Samoa a me se tātou atunu. Ia manuia le alo whaiva o tō whainga le whiwhiringa wa Samoa la mātou tapa i atu. Ia tātou mau pēr le nganga le whiawhia ma le whide mū pēr. Ia o le tō whāle lava le nā o le tātou li whaola ma se fui tātou tua a e wā se manuia mo Samoa. Ia mo le atu matuanga lofaanga mo o tō umalava i Samoa. Ia ma se fui ni Australia ma se fui tātou tangata lo alala i le laulangi atoa. Ia ia whawhatai lava mo le whionga le sui ni laulau mo le whaafe foi le tangata me se foi le kālesia. Ia o sa kako ava marusi kai au la fele pele o isa mo le ava. I kako budi e fea sa mo wai. Ki wo lokai pa kele kai ko. Ia manui lava le nea fiafi manui foi tapu inga foi mo tātou Palota ia tātou tutulai mo le tātou whamuanga muli. Ia whātasi le lima o tōu. Ia whātasi o ia whanau wanga wā.
Ia tu le tu ia te o tōna le mana uma le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Watu e o tō ma le fia ma le fide mu ke riso. Aleluia. Aleluia. Le tuai whaawhetai. Aleluia. Aleluia.